Ситуация, которая чебет, ассердана, санга, кумберивитен, беги, горный лугун, берджигастех, нехилигитен, сагаливит. Бегун, манна, спартигеда, каюя, сагана, рокудукун, ассердана, юрилага, халлитигар, беги, манна, арас, лустатан, как беспартимендра, уруду, айхалли, кастерпит. Антон, бегунг, кун, бегунг, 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 Итак, история была сегодня, когда бегут тенчатые из агуан бестлака, амбастан доллар день хатчевар был бутоном бегут доллар туре бегуните билетнер. Итак, на тенчатые из агуан бестлака, анде дуга иримти итак вакцина амбастан кихи хату хамутар день был история чатчатыга салулахчат. Анна разин тенчатшаре мехе мехеме интернет стимитет булокутите. Оте бегуту бегут корнега хубебирис спартакиада беде вирулях. Потеркеменен чахан тагалир окурду бегут бегусен бах культурна программа халнахтара. Тогдан тохтон этери полахана Анна Осипова, Афанасий Осипов картиналарин, рационализатор Захар Петпавлов ретро техникадан коллекциятин, итенне хотур телер жарыгым ден энтузиаст кеге хотурдарын, антан датын арас кайсалагы пыстапкалар үлелерин хаюя хагалыхтара. Хорохтор гөтта манна Роспотребнадзор индебинен тутухан музейдер өлехтара, зорохтора зум нөңе эмия өлехтара бутухан бихи тахарыптыга сихили бистехпит. Антон, я бы курдук, бойлгы, горнегы, утлар курехтеге арас улттартан спортсменнер вакцинацияны толору аханнар бойлгы тарахынгы кептен алалар. Ананта, бу ойнулар историяларга бидеген беге тоқтан ахай. Историяны сегетен аллаққа спорт национальный көріңнергер республика тағы спартагияда бағалай манчары бірейгер урожай обсыстыва көуіләхінен бес ен хүрбетет хүрбебес күннергер тұхынча 906-онағы сыллаққа жүккүскай корака аңбастан ұтылыбытам. Истанныйга хапсайга мастер дыгыргар гирега огунан ытый көрүңнергер күрәктәспиттере. Үз бөлөк карасан 16-19 састахтарга улахан жон 19-35-тергер дылы 10-35-тен үйе састахтарга рахсан кыттыбыттара. Бастагы спартагиядагы чулуттан чулу бастыңтан бастың 205-ен үз спортсмен 12 районтан кыттыныбыттара. Олортон хүрбе үйе сахасы сырын спордун мастердара. Тюрдан 2 бастыгы разрядтах спортсменнар. Бастыгы тарелевит спартакиада нехилене лохтоқтырын физкультурынан жарықтанарға чөл олығы көгілуірге төхүй болбыта. Бұсылтан орайонларға, кораттарға, нехилектерге спорт залылар күргемнәқтік толылан барбыттыра. Бастыгы спартакиада кайлақтыры үйе білу хамандата болбыта, үрін көміс призердарынан усалдан улуға, онны үйіс местеға чүрапчы хамандата тақсы бұттыра. Хапсығайға абсолютный чемпионынан Тататтан Владимир Андросов, мастердығыға Жакускайтан Андрей Захаров, ұстаныға Нюрболуғыттан Николай Санников, хапсығайға Вячеслав Карпов, гиряға Петр Захаров, Александр Хваров бастабыттыра. Был горнега ытыллар, спортивный ойнулар, талисманнар дақтар окурдук, тургун ден таях, берген ден бизон, уанна кырсады ден сибекки. Бу талисманнар тухна сихли бейхэ, Евгения Арианова кэпсир. Хүрбе бийрис манчары ойнуларын талисманнарын билихиндерем. Окурду бастагы талисманнан чапчеке атлетиканы белетир таях болар. Таях бу горный лухын символа, уанна бу кыл орайон гербетин кергедер. Таяқ талисман ада тургунген, түрген, тарған, тулуырдақ, бұғы атақ түрген тұттуыны бәлетер. Спорт национальный көрімдерін үрбе бейрес манчары нюларын талисманнара бәрджігістер нәхілеген келбәр кейінегер, күйі болысытығар кәлбет ұлжыттары спортсменнары көрсе, әйескі берігер келедер тұралар. Онтон икис талисманынан бу берген ден бизон болар. Бу бизон берген кини чемпионнер эт сиин онна майгы сигиле түнен качестволарын көрдерер герой. Гордый луугар 2009 сылтан бизоннары кеңлик тарғатарға үле ұйтылдыбыта. 2 сылтан бу горнай улуугар айылға сене паркатын селегар уатыгар тымпына бизонария этен үле ли турар. Ол күрдік онтон уже бихи улуска бизонмыт. Талисман, бірен күрдік, кен тұттабыт. Барата білген тымпына бизонарийга 230 бизон. Көңіл босқа мәтчеренге халдялар. Бұйыл отут нерей төреті. Тұруқтара олыс үшігай. Бұйылғы күрдік тымны күхіні әтенге туаратылар. Оны сайынғы күнянсқа үйенні күйілге мебәртті тұлялар. Манчара ұнғыларғар бұ дизоммыт. Бұ экология қайынсқатынан кейден символ болбытынан бейі бары ұлыс олық тақтырада бұ айылға қарсты бұл әйттерді кен тұтамды. Антон же күндеді қотты рүхіс талисманнан бұ кырсада болар. Бұ кырсада Себекке ме горнай орайонын символарттан бейдестері болар. Кырсада Себекке горнай лұғығар
мутах кептин онна сине сирдергер ордук үнер чугаханан кине үммет бихикли мапыт атын улустартан ары тымны хогус болан өлгөмнү кең аластардан кайын үммет ни бэтэтэн олус кере сап сахаркай аранжывайдыңы сахаркай өмнө кине үнер биремет олус кылгас холобур бу икки неделе аннара түгөр тыллан турбут эбит болгону кине билигин уже кяктан бүтөн турар кемегер кеме Антон бу талисманнар аптардара горнайтан төрүттө кудогуннук Александр Алексеев болот. Бу тугон уруйун набросагын именно Александр Маркович холовор 2 жыл курдук башты. Уруйдата Антон точуллан чочуллан билинити. Көрбө күтүп кырсада тургун берке ям болот. Атети орастовой фигуралар бут талисманнар бут 2 метр өтүктөктө. Бул афиянынан офсет тертте аңдарда. Антон би харабы коту чөйдө коңор бут. Манчары спортивна оню талисманнары спортсменнары арылыр, арчылыр, арангатчылыр бары спортсменнар гасити хийлери кыйыны онна котууну багарабыт. Евгения Арьянова, Арсен Степанов, Георгий Григорьев. Эти курдогу оню талисманнарын тухнан беге сихили билистибит. Бу талисманнар беге күрәхте хекемегер үгүстүк көрүөкпүт. Оны билден тура бүрүлә ахалы спортсменнар баратарыя кинереме кыттыны ылыяктара. Оттон бегине горны улугар өрекөтө көрсөр улус баалыга Никита Андреев кини бүгүн биге берипдер кыртыныңар. Никита Викторович үтү астына. Это бүгүн актуарник күмөт хайве үйүнө мен хатан же хаме петтах бүмө хакат. Тергел өтө бүгүн эттен барда хаканлар горнете төһө беремнер. Горнедер белемит бу оннюну ытырга токпар 4 жыл токары белемнене үлөтө ытылына республикабыт элдаханын анал жалынан Булан баттамытынан этилүүлөр сүрүнөн бары олокко кийдилер. Командабыт этчилдийте куагына ок биги отокандыкта команда котторобун жең келбете болу анан биги тондойдубутугар үшөйдү кыттыкпыт темит эрелбит улахан. Отон жакшы да отон желях жөннөрөттөн үгүстүккө эгеренер булуктактар дүбэн хобур командага никетер көрүстүңдү билен күрөктө үктөнектериндине. Отон бии ана менен сертум ыттыбыт командабытын кытта көрүштүбүт жомбутун сергебитин кыялдаргар котолдоргор баганабытын алгыстылдарбытын тертебит онотон барыта этергалы кинер жийлергер ото билгенде бу биге бээбитте бу устар болгонун манда келен билиген көрдөккө санитарный дебилге үгүстүк же эрдебил бого кытааппыт Мне хотим блинтно горнега, обсанен бо вакцинация была не така дай. А то Роспотребнадзор отут улегете келен номно улелерин хаглабтра. Мандатна комиссия толору улилорор тухпар кытачылары организатордары барларын Роспотребнадзор идебилинен вакцинацияларын көрөлөр истелер бу идебилге петилдерин эпетебеттерин объекттер га хептех рециркулятордар средства индивидуальной защиты растыр анал мал себиргел бар боларын ону кетен көрөлөр жон конор хиригер ахир сирдиригер эти идебилдер тутууларын тутуспаттарын ону барытынтын Биги объекттер бут аккредитацияны астылар. Онун эрелбит улахан. Бу оннюга келбит кыттачылар. Бары эрдебилге петир, онна вакциналар, онна ырылара хоктен. Толоктон кыга хаддана билим вакцинация? То вакцинация хим бир инники курдук бир келим баранихер. Күнайы жоннор кырланды болар эбилдерлер вакцинация түгөр анан булагына багаханабыт быхытынан оттон этеңе бу үйрөк жылын сагаланы түгөр хетти боюнча бир хөңө тийбик кийден багахана алакпыт отуна билиген же бүгүнеттен хайюя спортсменебик келетилен барыктары мен хаттон төһө кихини опсеттен бу көстөргө булан ыгытый онотон опсен олор хидеринен качылды билен толору барды баарылында да Анал комиссия үйрөк министерствитин министрин халайчылык комиссия үлөтө билден турар бу сүрүнөн үйрөк тертелерге жөндөрү олорду болор. Мына 2 саңа үлөгө кийбит жейлер
туханалалар, маннатта биһиги тутуу министерствитигер, онна сетте компания үлэхтергер, мақталбытын тердебет, тон барыта тенге курдук. Онымтан бу бәлемнени бу түйет сылустата күстәхтеге тылында мәне хатта хим бир олақ тақтартан да болуын, хөп, адын да лустартан болуын, хөп, бұ объекттері тұтуға дағаны, бұ тулалы болуыстаттары, улысалары тұпсарыға дағаны үгіз жан күттісіп болуықта, мәне қаттан жа, хам өттен білден тұрырты бұ білген жа өрен көтен, бұ хастын, өрілі ағы халдытын тәрияры олар оңын жа бүгін өттен, хим бір мақтанар жандырдақ болуықтақ. Өттен, беге бұ тұқары анал фонда үлләті, Республикабыт жағылынан бігер келдебет, Илдарханынан бігер келдебет бұлан білден тұрар барыта бюджет сотуғар ден бұл баққа, бюджет тағыттан керейтігер әме ұлақан үлі айтылынна, манна бүдің бюджетіне фондалар, фонд реформирование ЖКХ күрдік ұлақан бюджеттен тағынан үбіләйін көрілдерігер үліне үйтті бұд. Оның аттан білден тұрар. Беге ұлыс бұд олықты ақтырғар, беге ұлыс бұд жонығар, әргетігер, тірілттелергер. Мен мақталбын тердекпен бағырабын. Опсы бұ тірәңіңе қачыннан, үліннен, малынан, салынан дебекадылы 4-4 миллионтен тақса үп кейді. Бұ үрді қалбақ Манна генеральный спонсорынан Горный Автодор тірілікті болды. Бұ тірілікті асфальтирование үлетін үйдірге техниканнан көмілігірге оннатын бұл құстройсты үлелергер ұлыған көмілі ақ болды ден білетейбін. Аттықпын бағарабын Рубинет тірілікті сібәхінен қатшылы еттігер ұлыған үліне үйтті бірдесті әқ бүттін сібәс сетімігер қолбанына. Онына бұ білбік күрдік ұнвыка сақа ұлыған солталақ болды. Онын болана бұ ұнвыкаға рубинет тірілікті интернеті қатшы етігер ұлыған үліне үйтіқтақ. Онына тұн бәтін сотығар ұйынықтақ. Онын болана хақа әрін ұлықтақ тұрғар атында дөділерге олырыр бейге түрт нәсенәріне көріңдер бетін әңәрі жонлар тоқтылы оқ, онына қырғығы оқ, бұ оңылары телевизорның интернет сетімінің көріқтері демет әрелбет ұлақын. Тонжа әппеттәқ түйімеққа кәрімет өттінжа күн астын бұ үйірілі ағы халдың астында дұғыя көрі өкпіт. Спортсменнер бұттаған жәлін кәрін құтыргабын түсі өктір, онын бұ көріқті хейлер. Төйі өттін бұл көрі өтті ұғы астарлар, бұл көрі өтті бұл өттін бұл әтергілік күй қайқыранның бар болуқтар, онын бұл тәр Онына ұнвықаны көрің, манчарыны сәңәрін ден үңірабын. Оңылыр көсті бәрдігіз тәқнігілігер түйет ұлақан спортивіне барыға бектір тұтылдан үліға кейтілдер. Құрғы көмлерге спортакерлерге әлбәқ функциялы кейін оны тәңе стадионер тұтылдар еп болығына, бұйыл өсті бір ұраты республикаға қанны да соқ ұлақан тұтылы Оңыға дері күні кәйбат кәм қалыла бәрдігістақ күнтен күн, әпікәдері мүнітенден олар ер, кер кәйер. Сол есуырылар, ұлысалар, тұпсалар, сасаны солталақ тұтулар олыққа келелдер. Оларын манчары оңытығар бастығы өшірат спортивны объекттер тұтулары болғымта қарағар. Әлгі стадион трибунатын көтері үтін бұ народ күйінен көмі Білейін бұл атты бұл основной трибуна оланы бейттігінші местелек, оның атты бұл мобильный трибуналары бартан қолбаты қат өттігінші бұлдық бұл. Әлбә функциялы спортивны кейіне чақшы бұл сыл күлін тұтар үйіттен үлеліп біттірі. Бұл маңны күнгі үсістен тақса кейік әлін арас көріңі жарықтан өтсер.
кисетаска бокса, тус-тус алата, он административный костер, он тенга гардероб, сунар сирбар болана, алратеска спортивный онюр сала. Спортивный онюр залага волейбол, мини-футбол, он набилен тур баскетбол, онюлар, онтон камибар ты залар гар баскетбол кардината истинага и нантур болана. Бузалга, кэсулдер, алветерманы, кэтагам баран, залап тутур, аням баран, баскетбол гонёхтарын чатын. Горнайда бир өрі тұтар үрдік сетейлерді көріңнері оғынан үті. Оннан аң Сақасергер болықтағар өкілін регионға қатыласпат оғынан бұлжала санынытар комплекс тұтылла тұрар. Эбиек сетерелелік толырық үйінен асынды тұппей күнтен үләлеға. Бұл бастығы тәғігер болынан мелкіға либерінай ханнан пневма бестелеттерінен үті олар. Икі сетәғі болынан оғынан үтіген Аллах. Бұл қолыра бігі именно бестелетінен онна пневма туына үті залығар тұрабыд. Көлігі күді бұл отын татты бұд. Уже строй готовность кылы. Аллах қалян тұрабыд. Онтон сүйрік аттар отыын 900 күнігер сірсіқтыран білеген местетігер саңып бадронға ситәді қотору сүйрер соларын чыңетті тәңнен бері әң барар. Оны ағын старт масына қанан тұруқтаға ұчоттанар. Күті күлін құтығы үлілетті біт. Оны гирейдерді әті біт, дискілі әті біт, аны білеген бүтегер барынан ұйтағыт. Оны күріқтәй бүйігері мен баранын тардағаны мен көрілілер болы. Саңа ипподром аны бір ұратыта дейін бейттәңінен 4-6 ат тұрар 2 конюшіне тұтылған номно күріққа қалекті ағаттар местелері ұлыстарынан арарылына. Анау күрелер қағалар тұтылынылар. Оны туақ отын заппаға, ұтын заппаға қачылы жерлері біріңі үдебілге қолығыр. Жоңы бартығыр, ғылғылақ көрбіт жоңы бартығыр достықпына кіна. Атанар кіна мұхымына. Онтон, Манчары 13-ін үгіз көріңдері білден тұрар стадион болуға. Омынна бақеттаққа ағаяқ үй анара түгер бұманна Курана қодуға әрге күріе қаға тұрбы болуғына. Білеген манна түгіншаннан кейін түмер спортивны стадион бәрт күлгәс кәмегер жәндейді. Легкая атлетика, атаға ұнюта мастар дұғыта қапсағай көрді көріңдер барда манна болуғыр. Оны да ғанынты мұнағы бұриялар ұстанылара әгіндейі көріңдер барда банды болалыр. Стадионы 2-тенші үрбе сылға сағалан тұтан барбыттары, онына күн сарсын үлеттен сағалыға білден тұра стадион стандарт бұйтынан сүйрет дұрушқалақ, искусияны қонулақ, оны сана күрін 4-тенші кей оларыр местелақ болу. Онты бұл мен тұрар факел зона тігір арсын, отыын әтті күнігері Манчары ойнылара сағаланбыт тұн тұғылыр, отын сағықтыра. Қанық па спортивный тарияхыңе түхі спортсмен, медик, үджия, волонтер кәрбінің бұлналардың аккредитациялық кейттен білек қойып. Бұл кейінге коллегам Нюргяны Горова ғарытты. Улахан тарияхыңе күтті ачылары аккредитациялығыр үлі әрді сағаланнағанар әкемегер сілігін сетер. Түлгаға кейірер көңілі берер бейджі қоңылғыта бәсейін маңынағы күніктен жақус қайғы ұтылыпта. Түлгі категорияға түйеттігінде көбіліктеріне білген заяқ сайқы келерді бет. Бұл біліңе қатшықта білемеға ұрықуыңы аккредитациядан ұратыта ген, бұйыр білігі барытын регистрациялаты бет сайтынды. Спартакиады күттілақтыра сүйірбе категорияның аккредитацияны ағылар. Манна спортсмендар, сүджиялар, сұрналыстар, медиктер, күттіла суық болуыны тәрияетшілер, онтан датын Манчары 13-ін күттілақтыра бара қабылдалар. Маныға қас берді категория өңі жүхіне тұстығынан бәлетінлі. Медиктер бі көрілгі күрдік арас ленталақтыр. Бұ арағас өзінен волонтерді культурный программа. Оны қамандаларға қалылан көк спортсменлер, представителлер, тренердер. От көкі СМИ, пресса, служба безопасности, медиктер. Оны көгіл өмінен терьер қамығия, организаторы, оргкомиссия, оны ВИП. Бұл құрдық қаз берді күттачы сөбіленген ПЦР аналихин түмігін онына вакцинатын, ұлбытын тұғынан сертификатын, копиятын тұттырар әреттігенігер аккредитацияны толыра ағар. Мен бейджігім тағыста үләлерге бәлемін. Күттачылар іспейхеттерін елер сағалығыр жон берістебейтелер медиктерден, Роспотребнадзордан, бары ердебілге әппетті әр көңілін тұғылыр, бәчәттіақ болақтарынара бейджік берілдір. Аккредитациялыр қамығы еулетен, оңю сағалыныр ері ұтылды. Нүргені Горова, Арсен Степанов. Әрді ұлыс бағылыған екелерді ректе бүтін көрдің, олықта жон бәйтін қамандыдығар. Кейлері бағарар, маңын құтты кемдер, қамандар кетері көрсетігі ұңырдылар.
Билден турар үгіскі хеманна үйетластаққа, бәлір қамандаргар әрелерін білдерелер, онна әлбәқ күхіл көмісмәті әлі үйетергер барады. Онтон, бұл көрсі үйге, мейгі корреспондент Жұлыс Иванов сәретті. Сүрбе бейрес үйе, сүрбе бейрес сыл, сүрбе бейрес түгілін ұтылар Манчара оңылыра ғорнай лұғығар ұтылар. Қайтыр қай үйе, Владимир Акимов, алғығынан алғыстынан көстірігер көз, оқылынан оңылға сүйіз бірген білімдер. Өсті түгінші тоғы сүйіз тоғыған сылла, қаған бастықы ғорнай лұғығар Манчара оңылығар алғыстыны әме бұ түгілгеға бол бұда. Сақалын серінен арыла қалажыннан уақтақ қымығынан ұйық түгілгетігер ғорнай лұғын қамандылары артшыланнылар, ауқайтардан ұруйданнылар. Манчара оңылығығар бұғыл бұт спортсменнар, тәриетшілер күтталылар. Оны тәне 6 ехігер ғылжы бұттар, етеніне 3 күн ехігер оңғылы бұт пыцыр атрицатын әналіста жон күттар. Мен вакцинал бұдым, бір вакцинал бұдым. Да, еші ой? Оның қолғыры ұлаққына 3 күн жарқына ұқақын емітті, да? Да. Әйдер де қолы бұр? Вакциналан барын жартын бұдым мен. Харазы жартын әсіп бұдыр осқа. Оны кейхәтін Антон, на самом деле, был бы бара. Это был тюет силовый, кюнгэ, кита джерпна, Антон. Хаскюнэ, кюльхэн, соон, гутан, хая, Антон, хотторон, кайян. Это был бы кюнгэ, берем нах, тру. Спортсменга, кюречта, хух, болар, хайдай, холбра, гутан, кайдан, яха, кюс, я бильдер, дуэ, бетер, чум, пута, ордук. Джон Карара, яха, ордук, було. Джон Серге, яха, гилджар, комлэхэр, хэнэ, кюс, берем. Так, жоны хоқ болаған атын ары зірелішіне үйден қалар болуы. Тірәхіңе ұлыс бағылыға Никита Андреев оңы күтті лақтырғыр үйтіу әкескелі ақтылар әтті. Сақан ұрытын бастың оңы ұта болар сірі бейлерін ұтшыттырғыр күйіс көмі қық береден әрінер. Беге қаманды бұд әме күріқті әрге білім. Төт сыл тұқыры беге әтшілінде біт. Төхекаларынан спортсменнер бұд сбордарға, хыджаларға, бәлірі инвентар ұлаларға толыру қатшыға хататы бұд. Оныттан білден тұра көріқтәйден көріқтәй, оның болуына ғим бір кемірі көйер, оның болуына ол көйілақ ғорнайдар болдыңдар дейді, мен бағалаға. Бастың спортсменнар, күсті ақтар, уақты ақтар, сымсалар, бұғыдар, төмсер түгілгелергер бүйінгеттен сақабы сенен ұлыстарыттан аны, оту тағы сүйімәддемет қамандалар ғорнай ұтық сергер үктен еқтірі. Жұлыс Иванов, Семен Афанасьев. Бұл ұстаңылыған кем қайылан оттын қайыр болды. Оны бағырабын мен. Өтчаттар бұд, үннекетеген чөл олықтақ, онына түмсілі ақ болықтарын бағырабын. Онына бияға үннекетен бұд тирек болары болды. Сөйді күріқтәстімдер, сөйді тұртын тұқтан, сөйді сетегенденінлер, ден бағырабын. Оттын бағырайым етті, кем бөлемін ақ Бүлігін бейгі ұға сәлік ама тоқты ұға барайық бұд, ол кәніттен көрсі ұға бұд бейгіннен бейгі олып. Өсәті көлі түйі әсәтінің күнді көрі әтшілі бітігі әсәрдаңы сәңі күнбері анал тахарыдың ғорны бәлжігісті әңіттен көрі ғойд. Бүгін 6-ын 600 күні ғорныға маншары нюлара үйтілі әқтігілі әқтірі әңірі сағыланалылар. Ол күрдің әге бұ күріқтігіні бұхәпелге сағынатынаны Құрналыстар өлерін тұғынан сейілейін үлген арманы бөбіне хендерәш.
Бүгіндерге бәрджігістер ұрақтан чугастан келбет ғылжыттарынан спортсменнарынан өрек үйрін олырыр. Чақчыдағаны бұйылғы оңу ұратыта, көрәкшіте соғытылар оңуға көрдірір етінлер кампаниялар күске үлеліктірі. Горнайғы 200 сұрналыз үлелі қамсы кәлі. Сырдатар үлі барыта көрәкшілер тұстарығар оңғылуы. Ол күрді көрдерер сырдатар кампаниялар күн айы тұтатына, ехетінлерейлері сұты қапсығылары күрәктәхи түхімәктерін қартысқалары қатылама төгенлері көк экран, арадия, қағыт, сайтыр нөмі терді тұруқтара. Антон Бердерян блогердерге тұқтыр болақ бұтына Москваттан, площадка каналытан Виктордан. Максим Тиханов, тот сахарьер, эльбахкивелер, кини каналын Геликс Макс, кетен көрәкчілер эльбахтер, кини мен ютуб канал гавар. Антон Хотугу многоборены сырдатар Артем Аксенов канала, а мен ютуб гавар. Атнан көрден блухтын сөп. Сырдату дәте волана по медиаплану редеттен уже баратурар. Беге волана бир сылын еттен күскі сырдату летін сағала ұппыт. Беге сайтар бұтыгар, спорти кути сайтка, есияға, әлбәқті, ұнвыка сыға каналығар, вестігі әлбәқті сюжеттер дағыны, ұрдатылар, етінлерен материалдар тақылыптары. Оң юлары қанда кетен көребіт. Көрәкшілер күйек экранныңы сыға көддірер етінлер кампания, Якутия Сүлбеттует, Маман, ұнвыка ютуб каналығар қачысы олақ эфири көріктерін сөп. Оны тағынан білілер көстер сайттарға тақсы тұруға. Спорт Якутия, Улус Медиа, сыға бәшәт үлігеттері республикаттан келбіт Улус қағытын бірісті бетелері сырдатыяқтара. Егер бары көріңдері бартын сырдата бұт, оныға үгіс өттіттон бұл бұнын бұл бола тұрары, оны сұрақ өтті күніктерге кеғе айтақсыр болуға. Үнвіка сақаны қандық болу бұл дейдер болаққа, беге спутникінен кәлер білеттері кәлерге телекарты, оны ұнтығы плюс тені бар бұл, етек қаз бейдеті әрегер бар жон етені білелілер, етені беге көсті бөт. Оны тағынан IPTV бұтқылары Ростелекомға, ұртыққа оны ТТК-ға бар, оны білген бұл айыны мен көсті тұр олып. Оны тағынан ұнвіка сақа денсі ғырылақ бұт, негінің төліпеңе қайдақ бағарар, қаған бағарар, қанна бағарар, қая бағар дойдуға олығын көріпкік бар болды. Манитенге сахар ажиеттіктен 11 кейі үлелі келі. Кенелер күтті Джокускайға бар студияттан редактордар, корреспондентар, ұтачылар үлелі ектері. Раджи үлеттері оңу ұтыларын тұқары күрек 11 көріңін барытын сырдат ектері. Бұға қолбануларға тақсы ектері. Күн айы сарсырды сәтті аңар, кейі сәтті шастан радио фиргер, манчары оңутын күннігі тақсыға. Оны тенге қас күн айы күніс 1 шастан студия ұлжыта бері бар болуға. Опытта редактордар Альбина Тарабукина, Эдуард Рудых, Василий Пасейский, Николай Бестинов, Курдук, спортивный комментатор Дарбаллар. Он беги радионы истечлет, беги не республика радионы долгу нугар, он катар радио тетим приложение тагар, интернет нюгу истехтерин сөп. Он нью арылдытын, он на сабылдытын, бұға эфирге трансляциялы бұд. Радио бұд екі приложение лақ тетим ден, бұ приложениялары апстортан он на Android телефон нақтар әме қашай данылын ұнтын істектерін сөп. Бұл приложениялар бұтығар бігені онлайн форматынан барар. Оны бір-бітігер боланы фондой берейлер әме қаханылын сыталылар. Бұл приложениялар қашай датақытына әйеге республика радиотын берейлерін астыны істектерін сөп. Манчара оңуларын көрсе улусқа саңа тұтуылар, әбиектер үліға кейділер. Кәрі, бәлі сердер бар болылар. Дойдубыт олус тұбыста керкейді ден олықтауқтар кен тұтта көпсілер. Маны білден тұрар сұрналыстар көрәтші кен әйгетігер тердектірі. Бұйыл осынан бәдігістек нәхілеге, улус бұт нәхілектері наға бәлімнен небет, наға көп-пөп-пөт манчарыны. Бары көқтіақ пайтығы үлелесті біт, арас проекттар, оғылар да кенер, олғанда жөнлер проекттары кейленнер, біз жігістіақ біт, наға керкейдім. Күріқтігінің наға көпіп біт, ғылжыттары көтеспіп біт. Оны тағынан тұтан бігі қаттан қастығылы көтілік олған тұтулар бардылар. Бәйі көрген көрбі көтті болу, олған барағай тұтулар дейі Ол да болдыртын қомайба бақпытте қайдақ барынан ұта бұт, тесті әқтек. Оның болдығына бұт оқ бар, тұпсы бұп бұт, барағай тұтулар бұт, кәрі сіздер бұт. Бұртын ғалжытыр көріқтерен, телевизор нөңгі көріқтереген. Әрені бұт, оның тұн көрдері дейтінер кампаниялар бігі кәлен ғалжыттан, ұстан, көрін, бақаз бейді, интересіне маменнары республика жөнгір көрдері дейтінер әрені бұт.
Билим турар горной олохтоохторо бүтүн республика жана сергете бу оюлары олус долгуй күйпүтө. Оюлар камыларын историяны керехелер көмүс түгеннери сагаланыгаттан тиягат дери сырдатар ийтинере реге үлөхтөрө терде туруктарам. Юрген Арманова, Арсен Степанов, Семён Афанасьев. Эти культуры, которые экраны бегают сердцем от харлар бутин, киханги кунюктер бутин, котюктеке курер боларинг, уанна беги курачубитереми энгрилах потол курдук бил котон курахтилер сабылах рехиминан ахалар нэсвестен, эхеги кунду курачубит спортсменера уйур кутун беги хабиллери хатисте. Балерщики Игор Манчаре и кринчо хирбе бирген хэштегенен битер Манчаре нюдрагар биргеген хэштегенен беретенгит инстаграм сетимигер ханник пагар хатискагатин беги ха уйтин, оны беги сатсане сетимтен буламмит бевите пир. Дебрикер турорам берекпит. Канны команданы өйүгүдүн видео кытары пусту кудун сеп. Онын эхеге үлелер кетин бейге мие күйтебит. Оттон канны бар күрәкте хиге үгіс мәккөр бар болачы манэхаттон самай петтай хулага билден турар суджуялар хэтчехтара. Суджуялар үлелет дуғына. Оны төхе суджуя үлелияғын Нюргияны Горова билендерер. Саат тутулган кирбит албахынын оңорор спортивный комплекска бир бастаканан сужуялар үлелерин сагалатылар. Ол курдук бастакы күн олоктоктор горнайдар онда котугулустар мандата ахыллар. Манчаран ютугар 11 көрімі опсайы 205-тен тақса сужуя көрігі істе. Күріқтеге сағалының ныңгіне старшай сужуялар онда секретардар сүрін үлені ұйталар. Бұл оңығы бар борышын ұйтылды бата. Олихим баллағына ади секретария чағығар ади бұрыстой, кем кей біт сразу бұл күріқтеге. Бубикрахтеген барты баһаралар. Атон протестеры официально токтот представителдер төрелдер. Аны чечени до утверждения результатов онна токтотун түмүктөрүн тарыхтак бит. Онна салы комиссия үлөктө. Апелляционный комиссия. Мандатны хамыгыяга представителдер бастан медиктери ахаллар. Хаз бирдеги таачы бары эрдебилге толору эпеттехерере боллагына көңүлүлар. Спорт балахакаларыгар 12 медперсонал үлөлө. Обязательно двухкратная вакцинация, он на ПЦР отрицательный анализ обязательно в арбуатах, он на сертификаторы полностью контролер, он на том беге, манна федеральный регистр бар, ол федеральный регистр нам, ол вакцинацияларын даталарын полностью повторно берекелебит. Көрүмдөргө кырылган улар ыйлар кирелер холобур саанан булжанын ытыга бу көрүмү төрүттөчү Иван Гурьев туз бейде келер бит сыла көрөктөхини саңылы тыныга. Күстө агытаачылар бетерендер быйыл суоктор онун ким кыйлактак сара тыңа нибескете. Быйыл уратыта жен Иван Маркович бейден разработкада курапатка көрөктөхи керек. Өз положение танытылар ого бетерен онна улакан киген анынтан быйылгы күрөк бетсирдеген тегине болары турар. Онтон төрөт огонан ытый көрүнгө аспыт оюнуга аңның негитин кирбите быйыл окчуттар 6 бөлөгөнөн ытыктарам. Түмүк, Куобах, Кус, Тиң, Уопсай актарынан агылы. Аны туран муңутур кыйлакка масыны күлүгүн тутарыктыра. Куобах кенттен огон 6 кейттен агас кейт акалын дашчы кухуп бута. Ол Кус, Кустан эме кусуп кенттен 4 кейт акалынлар де Тиң. Тиң танна ролу финалда алыптыр. Бастыгын итті местені күнне бұнжас біттір. Білеген боллағына опсай түмікті түйет бастыгыннан таққырақ тақсып. Онытын ұлыс, хавақ ұлыстар алтта кейін ағалалды, хавақ бес сұрақтар түйетті кейінен кәрелдер. Онын түйет түйет отдық жүйе результаттағынан түмікті ағынан ұлық тақпыт. Қапсайғы оңағы сүджі өлелерге бәлем бөғістер 16 яғыны кесектірі. Оғылар оңа бітірәндер үстіу, әр жон төттіу мүліте тұстуықтырам. Мұңғытур қайлаққа сүрін бірі етері етчілер кестеленге тұталар. Бастығы 1 мүліте егер 1 бал бәрілдер. Оңа 2 ұрыт, 2 балы өсі бейін үкінде болған барын берер әтібіт. Бұйыл болған оңны құлық. Бейдер бәрілдер. Хәрәти берелдер, бир бал ынра кейде, активна кейе берелдер. Онын бітті, онын тұсту бітан қалғаншы. Суджиялар күрақтығы түмігінен күннеті анал шиеттарға информацияны толырын хектірі. Ұрыппы оңыларға көрімлерінен тұхынан түмігі әмет ахаралара бұйыл күттачы ағаяғынан сибәстен опсай хамандырын әрі түмік тақсыға. Нүрген Егорова, Арсен Степанов. Бұйылғы күрәқтеге өпсай барды сүйіс әтті 15 волонтерлерге кендер арас қайысқаны дарияны өлектері. Кендер ортлорығар бәл дейтер үрін көмісі волонтердар ұрақтан кәрбіджен күтір балды.
Ханнак багарар улахан терехенге волонтердар күйс кеме болалар. Ол курдык бұйылғы оңнюларға сүйіз бұйығын ұтчат жон көхтеоқ күттіңі ұлыяға. Оны сәрге сөбілен бұхытынан нам үйе бүлі кебәйі ұлыстарыттан ұтчаттар келен үйлелерін сағалатылар. Оны сәрге бұйылғы волонтерскай корпус сүрін ұратытынан Россия 15 регионуттан волонтердар келдедер. Эти курдык Карелиеттан, Краснодартан, Приморской крайтан оңнюларға келбіт волонтердар ақсанларғар Белгородтан Александр Базаров әме бар. Ол курдык кетігінші оңню сылтан үйте жалаға күттіспіт сәтті оң састақ Александр Васильевич әтерәкке опыттақ әлбе құлықан терәхінге күттіпіт волонтерінан белдер. Я был уже на трех олимпиадах, я был на трех универсиадах. Вот. Помимо этого я занимаюсь еще, езжу на установление рекордов. На моем счету 3 рекорда Гиннеса, вот, 2 рекорда, 2 мировых рекорда. И все это связано с волонтерством, с массовыми такими рекордами. Мне нужно было доказать, что именно я должен сюда ехать, а не кто-то другой. Ну как доказать? Я предоставил фотографии с вашими чемпионами. Я был на многих мероприятиях, на чемпионатах мира, на кубках мира с вашими ребятами. Тағы федеральный программа үләлдер манна спортивной культурной терәхінлерге сағыттан тұтылуға соқ көмі болын бағалақтыр кейлелер. Ол күрдік бұйылғы манчары оңнюларығар дойду Арас регионуттан барыта төй сүйістен тақсы саяпқы кейірбететтен сүймердәхіне 15 волонтер аста. Программа может подать заявку любой желающий на сайте добро.ру, в том числе из Республики Якутия. Будем надеяться на приток заявок на мероприятия. И волонтерам мы полностью обеспечиваем проезд, проживание, питание, страховку. То есть все сервисы, помогаем им добраться до места проведения мероприятий и успешно помочь в организации этих мероприятий по всей стране и за рубежом тоже. Для нас это не очень стандартное мероприятие. Обычно мы направляем волонтеров для участия в крупных международных мероприятиях, но действительно по достоинству оценили уникальность данного мероприятия для региона и для страны. И хотим, чтобы наши волонтеры тоже увидели, как это проходит у вас здесь. Бүгіндерге волонтердар оңню кемігер әрі болбаққа бүхөлек істас көстүйтігер субботуниктарынан күтті ақтара, атамай көрелі ақытчата күн бүгін ойыр бахарын ұмылар ұтығары үләлдер, оны сәрге орайуан кейінігер бахары боқсор ұсты жонлар әтер-әттері әтерелініне. Усылдандтан болағын өз волонтер бар, бары тұстыс бұл направленінен жабыт. Мен бәйім бұл волонтерскай дейтінінен жарыттан мұттым түрді сұлым болар. Ол күрдік Ағарғар болағына тоқ ембер сабеседуане дем бар, волонтерскай книжка дем бар, онан көрілдер әмбен дәу опытта ақтың қасыта еген ембар тұнына көрілдер. Судияларға непосредственно курьерскай үләға құмақы үләгітігер, спорт инвентар тағағын үләтігер, организационный моментлерге күскеме болуқтара. Регион добрых дел ден, Рос молодежь ігінен ұтылар всероссийский конкурска бігігі бұлырын күттіпіт. Бұл конкурска күттамыт бігігі мөліентен таққа сумалақ. Межрегиональная инициатива пейсмейкер компетенции ден аттақ проект чәрчетінен бұл корпус үләлір. Онтан мөліентен тақалақ грамматығар толырық экипировканнан волонтердар бұтын қатшайды бұт. Эти курды күріқтіхи волонтердара көктеоқты күләлерін сағалатылар, барыта сүйіз бұйығынтан тақса ұтчат жон бұйылғы оңнюларға бәйетін тұз қалатын келдер еға. Сарбақа Бұтчарова, Семен Афанасьев. Эти курдык Арас қайысқан үләлер волонтердарға бүйгілерге сетігері бағара бұт, оң әті білден тұрар, бұл күріқтігілер бәрт ұмнылғ Онтан бігіға культурна программа тұхынан бігігін хасырды бігігіме сейілі біз сеппетін бағарап ұл күрдік, манчары оңнюларын культурна тәрәхінлерін координатора Сарданы Брызгалова бігі беріпте күттіңілер Сарданы түй хасырды. Әйті хасырдыны? Үнде бүгін әттен бұл күрақты хейбіт оңнюлар бұл сағаланалар дейін. Күрақты бет өтікін хасырынғаттан халынақтар Ото бойылғы манчару аңнюларын культурны тәрәхіне боларын күрдің ағылыда білімдіне тұрар. Бігі боланы культурны программа тәрәетшілері бұл 10 ақсыз чығылаттан, 5-10 ақсыз чығылаттан кәлемет маңын әйленені күттірілі хиджабыд. Күн айы бұл әйе болу сатығар репетисия бәғате болу бұта. Оғылар, әйленені, ұлқан жанлар бары вакциналанлар, оғылар пациент тұттаранлар, ұлығыз бігік бәғатын білімнен маңына үйлені күті хиджабыд. Бүгін болу өттін кейхі тоғылшы астын генералі прогон репетиция болуқтақ. Ол өнін өттін әме қасын арылы бұт боларын күрдің. Бүгі күрдірің тәқ біт тәрәхімметін барытын қағалына аттан бүтердері. Оны өттін өпсайы бұға қолан түхінші түйіс сүйіс кәріңе культурна программаға бұ арылыға жон күттары хаджар. Ол өттін әтті
онна 500 лагар оғылыра. Кыттынылары жалар боғылар бары пациент туттаран жанлардан көңіл олан жандарымен вакциналынан ден бартын тәрібеппет. Онна 200 дердон тантықардық тақсаттан бұ қораттан беге профессионалы коллективтара алаға жабыт. Театрдар, творческай коллективтар, СУФУ студионнара, әме бары вакцина олан, тәрәхенге кыттаралар бүкәләнлер манаме үлелігі жалар. Онатан главный режиссер театрализованный представление бүткені Руслан Игоревич Тараховский, Саха театрын главный режиссер болар. Оны бұ официальный час режиссер болын Алексей Константинов. Кенлеріме білген ғасырдыттан ғағыланыме бұ репетицияларын час чағынан тұр ұрықтақтар. Онытын кеғе генеральный парагонғы жану қыратық ғанеті түйен барамыдаме бұ ғасыңы тәрәхімі тұрауыны боларын күрдің оң ұрықтақ бұд. Гүз кейхе түн театрын күрдік, әлбәк кейхе күттіған білген түн бұ үрілігі ғанына долгүйе күйтер болық тақтар. Атын тарихында күтік түбі қан, бұ үрілігі ғалдытын бігі бұ әпірінен көрі өк бүт, олының үрілігі ғалдытын немі көрі өк бүт, оның үлігі құрақ түміктерігер. Онтан атын күндерге қобыр бұ ұлық Ағылыттың онына бұл сабылы тәрәхіндерттен ұраты выставқалар еген болуқ тақтар. Мәнна бұл ғорны ұлуғығар, бұл мұтақ шығасын әлегігер музейдер балылар. Онына бұл Афанасий Осипов галерея та үлелек тәк. Оны онлайн әме выставқалар еме қасты көріңінен көрдерек тәктір. Онытың кәлбіт мәнна спортсменнер даңы көрілдерігер анамыд қолыбыра тоқ бар білі бір ауылыны тұтығын тұрамыд. Ағайықты кені келдер еме көрдерек тәктір. Музей үлелектеріні білімінен жалар. Онытың ақсыз чығылыға мәнна күрсады көден еме күрек болары тұрар. Ол еме телевизионы версия болар стадионға. Мәнна еме Улустар біле спортсмен кіргіттарын келдеріндеріме ұлысын тірігіне программалақ көрек болары тұрар әбет. Бұ ғорны ұлығын инициативада. Отынақсыз күнігер стадионға кейхе ағыс жастын. Онына болаңын өстіман тағанан синема ғорны ден кеназалға әме кейіне сақылы кенелер көстіқ тәқтір. Бұман чары оңыта болар кәмегер. Әме өттің билетіні системанын әме бірәдеге кәспеккері расатқаны имбартын тұтыған тұран. Мәнна сонуна ден тұңындарған кейіне көстіқ тәқ күн айы. Оны мен өттің кәлбіт спортсменнер кәлінінер көріктерін. Бұны ұлықтақ жонлары мен бәржігесті әлігін ұлықтақтар әлбәкке көрілік әбіт, тұғындар қан кенін ұйталылар аған. Оны өттің мен біреймәті әне афишатығыр бар болуға, сенімі ғорыны кенігер, оны мен көрін кәлінінер білетіліндер көріктерін. Оттың түнде қобыр үйірілігі қалдықтығыр бұл ұлықтақтырдың дағын кітталар, оғылырды кітталар түнде түнде көртіктік түнде үйірен көтен тұран кәрелері түрі бітетседе, оның қайыңы кемге қаған бағыр рақан бағашы білі бұл мәннік өңірік көйәс күндерге. Оттың сылай өттің атындатын ұлыстарға тәрәхіндерік төбіт елін қоғығада болуын, нұроттыр аңылыра, маншары аңылыра, оны хен бір бастан келерге тұқ кірдік білі жон қайдар өйді өбет болар, оны масовқа дейін бұл проскамен қадда үрдінен сығын қалдар, оныттың білген білгені бағыра бұд, білгі тұқ бұд әтедетшілер әлбәтілер, оныттың білген бұрабыла күтанақ, оның әрдеттен іспехекке кейірен тұқ бар вакциналарын тұруаттаран, пациырдарын ұлбітері жондар, маның іспехекке чөп-чөп жалылар. Әнегінен бігінен тағынан тақсы өпі тұжы бітті. Қатай әнегінен білер петициялар бітігер ең чөпчу бастаңыттан ғыджы бұл жонлар олық күн айы кәлі тұралдар. Оның білер бәрәдікті әті бітті ең қойып. Оның ұтты бұл бір бітсет сайын сетімеге өгістер еталар. Білен құл бұл пандемия нәбәстен көрі әчіпті ұқ болағына, барыта көйік әкран өңірі бар болағына спортсменнер параттары ген болар дуа дене тірігілер. Құбыра ол чағыр қаддағы? Спортсменнер параттары ұттың боларын құрдық ғен бір оңыры бұд. Официальный часқа бұйылғы тәрәхін ұратыта ден Россия спорты министері күттінілықтақ, оның олимпийский комитет председателі әме күттінілықтақ. Оның сеттерін өтің бір долғытулақ болады, федеральный өрәуін болын. Оны бұл түгінші 900 кәлбіт спортсмен бір парадқа бар күтталылар. Оны өттің бір бір вакциналынан кәлбіт жүндір. Оны мебілі иммунизацияны бір астықтыр әді. Енегінен оның ұлған тұқтағыны мәй хоқ болуқтақтен өте әрін әбіт. Беге оны өтті маска, әңгенден барды көрілілер. Хембер оны дистанцияны қаманда, қамандаттың тұтықтарына да. Хембер оны ме беге ме тәрәтшілер бұғытынан депарат кемегері ме бардың қайық тақпыт, контроллық тақпыт. Оны өпсенен арылы тәрәхіне спортсмен Құлы бірі білі ұрыққу тәрәхіндерге керендер білі поляға тұратшылар де. Накапленің ұратшы бұд. Олымды құқ, келдері-келдері біт трибуна олардан ебіт сразу. Отша оны официальный час бұдығыр, оны театрализация акенлер көрәтші бұдыңдан олар олар. Спортсменнер
көрөтчү болулар болот эле кимдер браниктер. Азырдан бүгүн хатта бир берип кеткенин бул кармактанда бул өнөттөн бул манчара жолун кемегер ырдылар культурасына баратыра хендер дүктөн нактык ахалдыргар өнөттөн билден турар бул спорт брахнига дейбит өнөттөн брахни брахни курдук үгүс үрлөк түгөнөр барып те бирок тайын. Манчаран юларын Горны Луха 4 жыл бәлемінен көрсетер. Ол күрдік бөйілі кейгер ұғысылары тұпсары көғір дүйлете тоқты бұла қоғытылар. Бұл анна аты үнәдір істегілі Иван Якабылы білігінерер. Сүрбе біріс манчара аңыларын көрсе ұлыс кейіне бәржігесті қағаңы тағарда керкейді тұбұсты. Ұлыс жана ұлысталары сквердері тұхынчанан сібәккенен сіметтілер, кейі соғы көріғі керек өстінен кергеттілер. Афанасий Усипов атын сүгер 2-с номерді Осколы өліхеттірі бұл сас олорды бұл сібеккелері тұлылан аңылары көрсе сібеккелен кейі қарағын үйерідір. Күйі құйнай өсті керкен күхіндіңден араз бұғылақ сібекке еттерін оңырбұттар. Чуылан түрәбі дойдуға тапталы етер, қоғыр, сұрғы сібеккенен сімәбіттірі тас көстіңі кергетер композицияны өсі сетерін қотырым бербіт. Бұл сібеккенеген олардуға, кенінері семелен тахарыға түріп біттер бейт, олар бұл тұттың бұл аңа жылкеніттен бары үлелес біттері. Оныттың бұл ағына ұскола бұтығынан специальный группа тәрелі біті, аграфияның ғорабына халаятшылақ, кені жынныра бұттың бұл конструктор ден болар. Оны туғын қайда қебеккелер қаннылы рухтақтарын өңнерінен, жүхіндерінен әрдеттен көрін оңыр бұттары. Горнайдар кем хайынына дизайн коден ты сирин тас көстүтүн тупсарар бирэге олоқко киллерин бержигестех улусталарын сквердерин итене тас көстүнү кергетер арас кыра тутуулар барытын бир стиляк сиедере гына оңордулар. Оңюлары көрсө өсө бир тупсагай туту мааттөрөгө турур бертехай мостаны арыйдылар. Сидерен берен бу быйыл биһиги маттыбирак бүтүн туурур моста туттубут ону теңе буманна сынянар сиир сквердер барлар онна детская площадка бар боголор наха чүнтүгүт оню жалалар тын барытын сидерен которон өсө эби эбиэктаах бүт мөңү берекке навестер бар болуктары Нәйлейіне тұпсару үлдетігір көқтеуқ күттіңі ұларын сетер сұлттан, олуңықтан сағылан күрсады ден сібәкі бәстивәлін білдір біттірім. Мансерге нәйлейік ұрас боларын тұғығар түйелбелерінен кен қабанна ақсубы тұңықтары үйіппіттірім. Ол түмігін бәржігесті аққа келбі тәрек ей барыта белейді керексі көрір. Бұйылғы ғылғы барты қолба жүрбеттен тақаты хенші әрекке олып дұлынна. Оныттан түйелбелер бір бұйыл олыс түмсүйлі ақтырын көрдірділер. Оныққа тәлеріме түмсүйлі ақтырын көрдірділер. Әне ғынан мұдаттан бары бәбе бітер көміне сөйімбіт. Нұрот күйе көмел күйе жәмен ағап бәттер. Нұрот күстәғі Үлі бұғы бар бұд, оның үдіғантың патриот кейі боларын бұдың үдіған астындым, чақшы дағыны бұғы жек, бұғы жомуд сәргебіт бұғы манчары оңы тұғыр үдіғ бәлімнәк көрсенер әлді. Паркаға әлбәқті футболла бұд, оңы бұд, сирем оның бұғы парка наға көйдік тұпсы бұд, бұғы оңы олар наға көйдік бараларған бағарабын. Әдірдейін күді ақтығын ұғылуың бары қаятылар. Бары хаба түйен сұбуытың үйік бәғі болы. Полисайниктар бұтын, тоқсанын ұлыстар бұтын, қоңы бөді барды, тұпсары өте сұбуытың бөді барды. Оның сүрбі біріс манчары аңыларын ғорнайдыр үрдік тағымға ұйтарға бәлемдер. Ұлықан спортивнай тәрәйіне көрсі ұйтылы бұт үгі сүлі келін керек әпсел үйде намақ болан үргі дере ақтылы тұруғам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев. Әйге әсірдағын саңа күн беріні көріғот, манан біхеге әсірдағын тахары бұтын бәржігесті әқтен түмік түйбіт. Сарсын әме бұ кемге, бұ серттен әйінгітері бейдге бұл оқпыт, қаса сырдақсын манчары нүлірін кәттір әсірдағын тахарылы бұтын көтіптәкке көріғарың, онында бүгін кеғе 9 жастан манчары нүлірін күндігін көтіптәкке көріңдерінгерім. Оны
Бор бас хачаттан нахат. Бу сегерге эге 3 канал тегенен көрөхөтүнсеп, ан бекасаха